Ach os a caintear chunta an chláir a táim seolinn suas I measc na ghlaoiríneach. Bhí cainteoirí dúcha sin iarthar an chláir go dtí na 1980 agus ní nach chunta chuid radio éireann ar tépiad. Ina measc bhí Henry de Bloch nó Henry Blake ó chiil bheithacha gcórsnacht chin léime a hafad inad teistil radio éireann ar dúis ag deireann na 1980. Ní ra bhéin scoil náisiúnta néchar náisiúnta. Os ádan Ach bhín Pender a múineadh. Os ádan Ó Ciarraí bhí ach bhí sé múineadh na héanta ó mína súán dí Lá Fhéile Pádraig. Ach tá bhí scoil héann san mar bhfuil an droichead. Stúram cloch súán leor. Tá bhí scoil an sinsal a duineach an scoil sin. Bhfuil a hallan sin. Bhí dul tuilleadh san go dtí an scoil sin sean-máistir bhíodh an ceatnach. Barney Cather. Duineach an scoil nún san agus Chuadar siar mar bhfuil te pobl. Ach bhí na scoláirí, bhí glódas na scoláirí. Dul scoil nóir sin ar a bhéin bhearla néchar acu. Tás go mé harach féin. Agus glódas na mac na fermúí bhí timppla na háid. Agus níos dístin bhearla álam, bhí sé na deochar álam. Nuair a bhí sé a leor gaeilge, níos féin. Bhí sé fuidir stúsan ar chuimar scoil. Ein teangaire álam. Leis sé deangan sasna, leis sé mearlam. War na ra bhéin bearla gum. Fócalan is a ríist. Ach ní ra bhéin an scoláirtara, chuir is na buachalaí, trúr na buachalaí. Nuair a dag sé a scoil sin. Bhfuil bhín Pender a múineadh san ihe. Agus ní ra bhéin na ghlaotar dul go dtíon Pender, ní bhfuil faoiad na héad. Ach bhíad na buachalaí láide. Chósa go dtíon Pender, agus bhí sé sin a fálam scríb agus leab agus sa siúí. Ní ra bhéidir gach scríb agus a leab agus sa siúí. Ní ra mapna ar mar sin gefar seanna hefig an barbacht. Agus a thuis sé dawn go héanaí agus na chalíní comá. Bhí chúg bliana deag, sé bliana deag agus 7 bliana deag. Bhí sé dawn go malet na buachalaí, mí me sistig sa tegas iad. Bhíon mar garsúin ar bhfuil, agus scoil mena steach le cúpla buachal begaile, ihe. Fiachan cad bhí sé dhéana. De bhí chláracha ón duine níos go dtí bína tí, bín híos. Mar disco chuiginnta. Chláracha múra. Agus bhí sí cháinir gach taobh. Bheach na chalíní ar déobhsan, agus bheach na buachalaí ar déobhsa. Agus dín Pender go ceann na bhúrd. Agus a siúr timppla fiachantartha, agus a spáintatha chunsa dhéanana sé scríb in naimachas ar mar sin. Ach a smú buachalaí bhí ann agus chalíní thug America bhí ábal sa scríb ó bhaile. Agus ní bheach an scíú néchar go marach a Pender. Henry de Bloch ó chiil bheithach ag gúnta an chláirin san ag deireann na 1980. Dúnach tafad eile leis im lá clia ag deireann na 1960. Agus is dóilm bhfuil rianta de chanúnt chonachta le blaistint ina chuid cainte chomáile canúnt na mún. Ghine bhil níos paló dhéarm sin scéala deirime ó seanár nuair a bhís chuig bliana dheag nó timppla mar sin. Agus is mó lá chuin. De bhí lánú fósta in sa ghlaotar agus ní ra bhéin bhuiíneachra. Ach gabhann 7 bliana stóchar a dé buachtaí. Dul go chlán ógab. Saolaíoch chlán ógab buachal. De bhí áthas an daoine timppla na daoine ar fád na cúsins mar sin. Bhfuil maidin an máideach. Pertí do chuir se crón óg a fás ar d múin tising á daon.
Agus dar nó bhíon crón fás agus bhíon clón fás. An garsún. Ach, bhí sé do fás agus nuair a bhí sé 7 bliana éis. De thugad tair agus bháthar amach grín gróna. Fiachanta strachar sé as a dalabha. Ach de hippir, níor dín. Thugad ar isteachar éiste, bhí siad a gobar sa grú. Ba ceann 7 bliana eile. Nis bhí sé sé bliana déag. Agus de thugad ar amach ar éiste. De hippir éiste. Bhfuil tá se comagad gún Frantar sin 7 bliana eile. Ó, gan dóigh sa mháid. Hanna míid. Bhfuil nuair a 7 bliana eile caite, bhí sé bliana agus fihin san. Agus thugad ar amach ar éiste. Bhfuil do rúg sé a grón, agus de hardan sé sa dalabha agus le chearthú talún in ein dílis. Chasad was it a dalabha. Is sé fiachantir. Cadí ananta ní sé seo sa head. Ó, bhfuil sa sin glatha mé. Do bhain sé séir na scrachacha dhé, bhí sé gobar fúg 16. Bhain sé na déagáin agus na brain sílainn. Chláin sé ó bhún go bára. Agus ní rách sé brain séid. Nach sé was it a dalabha. Nis tá sé fi blian agus fihin. Cadí ananta lí sé gránach san head. Sin cléthar sa sin. Tá sé nóma gom dulúna se ach mar túna dhéanaar sa sin. Nó raibh mar uair-máistir. Níor jobbar bhfuil. Maidin máireach. Os talin na bháthir. Den cúpla blóg ráin in isiúir sé dhéanam mar is slíon ar bheith me ar bóthir. Go maithir sa sin. Ceart. Dhéanad. Bhfuil de dhéin. Agus maidin máireach. Thóg sé an cúpla blóg ráin agus bhfuil sé an cléthar uairn. Dag sé sláán acu agus bhfuil sé bóthir. Is sé siúil gur tháinig an trein hóna. Agus é fiachantir gach taobh de bheitchan na gíomh sé té ach sa deirí hír hólchannig sé de tach istiginn sa gáil. Ní rúg sé bhád nuair a bhí geta agus bóthín dul suas go dín de. Tás go tean geta. Ana an nuí de blácan san ó híl bheithacha gúnta an chláir ag deire na 9 seacadaí.